Hey, what's up semuanya, masih di channel QWERTY Komputer, masih dengan gua Chen. Video kali ini gua akan mereview barang yang dikirimin lagi dari Rexus, yaitu Rexus Legionnaire MX9P atau MX9 Pudding. Nah, buat kalian yang doyan dengan keyboard TKL, mungkin ini bisa jadi salah satu opsi buat kalian. Tapi bagaimana kira-kira fitur-fitur yang dimiliki oleh keyboard ini? Tonton terus videonya dari awal sampai habis, jangan di-skip biar kalian nggak ketinggalan info-info mengenai keyboard ini. Tapi sebelum gua mulai videonya, seperti biasanya, buat kalian yang baru pertama kali ke channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe-nya dan aktifkan tombol lonceng biar kalian nggak ketinggalan konten-konten dari gua yang nantinya gua upload. Dan buat kalian yang belum follow sosial media gua dan sosial media QWERTY Komputer, nanti di sebelah sini gua taruh linknya biar kalian bisa follow. Dan seperti biasanya, sebelum gua mulai, gua intro dulu. Nah, oke, seperti biasanya, hal yang pertama ingin gue bahas adalah desain. Keyboard ini memiliki desain yang menurut gue udah cukup minimalis. Dari framingnya sendiri pun, bagian kiri, kanan, atas maupun bawahnya, ini bisa dibilang udah cukup minimalis, nggak terlalu lebar. Jadi bisa dibilang nggak ada penambahan dari framing yang terlalu berlebihan. Nah, untuk ketebalan dari keyboard ini pun menurut gue ini udah cukup pas, nggak terlalu tebal ya. Dan pada bagian bawah ini ada kaki juga, jadi kalau misalnya kurang tinggi untuk posisi mengetik, kalian bisa buka, bisa di flip, jadi bisa mendapatkan posisi yang agak lebih tinggi waktu mengetik. Pada bagian fitnya ini ada bagian bahan karet, jadi bisa menjaga agar supaya keyboardnya nggak terlalu bergeser atau nggak gampang geser waktu kalian pakai mengetik, khususnya buat kalian yang nggak pakai mousepad. Nah, untuk bagian frame atasnya sendiri, keyboard ini diberikan logo Rexus yang teksnya aja, bukan logo robotnya. Jadi gua suka karena kali ini Rexus nggak menaruh logo robotnya, sehingga desain dari keyboard ini terlihat agak lebih dewasa. Nah, untuk desain dari keycapsnya sendiri pun pada bagian font ini bisa dibilang fontnya juga udah nggak terlalu gaming look. Udah bisa dibilang lebih normal dari biasanya dibandingkan keyboard-keyboard Rexus yang di lini Legionnaire yang lain yang terlalu gaming look. Dan untuk font kali ini gue suka dengan desain fontnya. Begitu pula kemudian dengan desain dari posisi untuk layout keyboardnya. Menurut gue ini udah pas banget, nggak ada yang bisa dibilang ambigu atau membuat kita agak sedikit kesulitan waktu mengetik ya. Jadi bisa dibilang semua layout untuk desain dari keyboardnya ini udah cukup pas dan bisa dibilang normal, sehingga nggak akan mengganggu kebiasaan kalian untuk waktu mengetik. Nah, kemudian dari sisi untuk desain keycapsnya sendiri pun ini Rexus memberikan keycaps yang ala-ala puding ya. Jadi seperti yang biasa kalian lihat di keyboard-keyboard puding yang lain yang menggunakan keycaps puding. Jadi bagian bawahnya ini agak transparan atau translucent sehingga lampu LED RGB-nya ini bisa lebih dominan kelihatan waktu kalian nyalakan. Dan untuk lampu dari LED RGB-nya pun menurut gue ini udah terang banget ya menurut gue. Tapi sayangnya kalau misalnya kalian lihat di video yang gue tampilkan sekarang, ini untuk LED-nya sendiri ini agak cukup flicker, tapi ini hanya akan kelihatan waktu kalian rekam di video. Tapi kalau misalnya dilihat kasat mata, ini sama sekali nggak akan ada bedanya. Mungkin yang ingin gue tambahkan untuk dari sisi desainnya, kalau menurut gue ini bisa dibilang umum banget ya untuk desainnya, jadi nggak ada hal yang berlebihan atau nggak ada hal yang spesial untuk desainnya, tapi overall gue suka dengan desain seperti ini. Lanjut ke poin berikutnya, yaitu informasi singkat mengenai spesifikasi teknis dari Legionnaire MX9P. Nah, keyboard ini hadir dengan desain keyboard TKL yang keseluruhan tombol adalah 87 tombol, dan kemudian diklaim memiliki durabilitas 50 juta kali klik menggunakan switch OTEMU. Untuk keyboard yang gue pakai saat ini adalah OTEMU Red, yang mana adalah switch linear. Kalau kalian suka dengan switch yang clicky, jadi bisa pilih OTEMU Blue.
Dan kemudian keyboard ini juga polling rate-nya udah 1000 Hz. Kabelnya sendiri ini udah braided dan sama sekali nggak kaku, enak banget untuk cable management. Ada di panjang 1,8 meter dengan ukuran berat dari keyboardnya sendiri ini ada di angka 950 gram. Dan kemudian untuk dimensi dari keyboardnya sendiri ini ada di angka 361 mm kali 22,6 mm kali 133,5 mm. Jadi untuk ukurannya menurut gua untuk ukuran keyboard TKL ini udah standar aja, nggak ada yang spesial juga. Dan ya mungkin itu adalah informasi singkat mengenai spesifikasi teknis dari keyboard ini. Nah, poin berikut yang ingin gue bahas adalah build quality dari Legionnaire MX-9P. Nah, keyboard ini memang masih menggunakan bahan dominan plastik atau keseluruhan memang masih menggunakan bahan plastik. Tapi setelah gue coba pakai hampir seminggu, bisa gue bilang plastik yang digunakan pada keyboard ini udah terbilang cukup kokoh. Dan kalau gue coba bengkokan seperti ini, memang ada kelihatan agak sedikit bengkok, tapi sama sekali nggak ada kesan murah pada bagian plastiknya. Begitu pula untuk suara creaky pada bagian plastiknya ini sama sekali udah minim banget. Dan bisa gue bilang untuk perakitan dari keyboard ini udah terbilang cukup rapih dan cukup bagus. Begitu pula untuk cuttingan-cuttingan dari plastiknya ini sama sekali gue nggak melihat ada cuttingan-cuttingan yang nggak rapih pada bagian keyboardnya. Nah, untuk keycapsnya sendiri ini menggunakan bahan plastik ABS dan dual shot injection untuk fontnya. Nah, untuk bagian kabel seperti yang gue bilang di awal, ini menggunakan bahan yang udah paracord atau braided. Jadi bisa dibilang udah cukup kokoh walaupun belum detachable. Tapi kabelnya ini nggak kaku-kaku amat, jadi masih enak untuk kalian cable management ya. Fitnya sendiri ini menggunakan bahan fit dari karet ya, dan ada teksturnya. Jadi sangat-sangat membantu untuk kalian taruh di meja untuk menjaga agar supaya keyboardnya nggak gampang geser. Selanjutnya, fitur apa aja yang dimiliki oleh Legionnaire MX-9P? Nah, keyboard ini udah support makro. Kalau kalian adalah gamer yang biasanya bergantung dengan fungsi makro, kalian nggak perlu khawatir karena keyboard ini udah support makro. Dan untuk settingan makronya sendiri bisa kalian coba setting lewat softwarenya yang nanti gua akan bahas di belakang. Nah, kemudian untuk fungsi multimedianya juga keyboard ini udah support, jadi kalian tinggal menggunakan tombol Fn dan kemudian tombol layout F pada bagian atas keyboardnya. Dan keyboard ini juga udah punya kombinasi lampu RGB yang ada 9 macam yang bisa kalian akses lewat softwarenya ataupun langsung lewat keyboardnya. Dan untuk tombol-tombolnya sendiri kalau kalian bingung untuk ngapalinnya, dan gua nggak bakalan sebut di sini juga karena terlalu banyak untuk kombinasinya, kalian bisa lihat ke manual booknya ini, manual book atau manual kertas ya. Jadi bisa kalian lihat di sini, ini di sini udah disebutin lengkap banget. Jadi ada tombol Fn+1 untuk multimedianya, dan ada juga tombol Fn1 untuk gaming modenya, Fn insert untuk ganti-ganti dari mode lampu RGB-nya. Jadi kalian tinggal lihat di sini atau bisa juga ganti lewat software. Dan selain itu keyboard ini juga memiliki switch yang bisa dicopot ya. Jadi kalian bisa ganti kalau misalnya kalian nggak nyaman dengan keyboard yang waktu kalian beli menggunakan OTEMU Red, kalian mungkin bisa ganti lagi dengan OTEMU Blue atau OTEMU yang lain sesuai dengan keinginan kalian. Nah, untuk softwarenya gue akan coba perlihatkan biar kalian bisa lebih paham. Dan oke, ini adalah tampilan software dari Rexus Legionnaire MX-9P. Kalau misalnya kalian lihat di websitenya, kalau kalian mau download, di situ tulisnya Legionnaire MX-9. Tapi softwarenya bisa dipakai di Legionnaire MX-9 Puding ya. Dan kira-kira inilah tampilannya. Ada 3 menu profile yang bisa kalian simpan per settingannya. Dan nanti langsung juga bakalan kesimpan ke onboard memory dari keyboardnya sendiri. Nah, di sini ada macro editor, kalian bisa edit, bisa rekam sesuai dengan biasanya kalian pakai makronya seperti apa. Dan ada juga menu untuk lampu RGB-nya. Jadi begitu kalian centang, di sini ada kebuka 9 menu untuk mode lampu RGB-nya. Tinggal kalian pilih dan nanti ada menu tambahan juga di bawah untuk color picker dari warna lampu untuk RGB LED-nya. Jadi kalau misalnya kalian pilih yang Synthwave, ada bisa kalian pilih warna apa, dan kemudian speednya, brightness-nya seperti apa, tinggal kalian apply dan nanti langsung kesimpan di onboard memory dari keyboardnya sendiri. Dan untuk tampilan dari UI-nya pun menurut gua, kalau pendapat gua pribadi, tampilannya ini udah outdated banget ya. Mungkin Rexus bisa lagi untuk merubah tampilan software-softwarenya agar bisa sedikit lebih modern ya, karena ini udah outdated banget menurut gua. Dan ya,
ini adalah tampilan software dari Rexus Legionnaire MX9P. Bagaimana menurut kalian? Silahkan tulis di kolom komentar di bawah. Nah, kemudian bagaimana feel gua waktu menggunakan keyboard Legionnaire MX9P? Nah, perlu digarisbawahi, keyboard yang gua dapat kali ini adalah keyboard yang menggunakan OTEMO Red, yang mana adalah switch linear. Dan setelah gua coba, feel-nya emang udah smooth ya. Dan memang sama sekali nggak ada suara yang terlalu ribut. Dan bisa dibilang untuk feel-nya sendiri ini mirip dengan switch content red yang ada pada Phanteks MK853. Kalau kalian penasaran dengan video review gua mengenai Phanteks MK853, nanti linknya gua taruh di atas sini biar kalian bisa tonton. Dan kalau gua sendiri, gua lebih prefer untuk switch yang linear. Gua nggak terlalu suka untuk switch clicky. Tapi seperti yang gue bilang tadi, kalau misalnya kalian nggak suka, kalian bisa ganti dengan switch OTEMO yang lain karena ini bisa dicopot. Begitu pula dengan keycaps-nya, ini bisa kalian ganti kalau misalnya kalian nggak suka dengan keycaps-nya. Nah, bagaimana dengan suara dari switch-nya? Di sini gue akan coba tampilkan biar kalian bisa nilai sendiri. Nah, kemudian kalau ditanya ke gue, apakah keyboard ini worth it atau enggak? Nah, yang paling pertama yang ingin gue kasih tahu sebelum gue jawab adalah harganya dulu. Keyboard ini dijual dengan harga Rp539.000 di posisi diskon dari harga Rp799.000. Nah, kalau misalnya dijual atau kalian beli di harga Rp539.000, menurut gue ini udah cukup worth it ya. Dan bisa dibilang fiturnya juga udah cukup banyak. Jadi gue sangat-sangat merekomendasikan untuk keyboard ini buat kalian. Apalagi buat kalian yang lagi nyari keyboard TKL dengan fitur-fitur makro dan juga dengan function-function yang lain yang udah cukup lengkap pada keyboard ini. Dan mungkin kalau misalnya ditanya keluhan gue mengenai keyboard ini, gue nggak banyak keluhan ya untuk keyboard ini. Yang mungkin bisa jadi keluhan gue adalah dimana kabelnya aja yang nggak detachable. Sisanya mungkin udah oke aja ya. Mulai dari desainnya, berat dari keyboardnya sendiri, ukuran dari keyboardnya sendiri, gue udah oke banget. Apalagi untuk desain kali ini Rexus nggak pakai logo robotnya. Jadi menurut gue kalau misalnya ditanya apakah gue merekomendasikan keyboard ini, ya gue merekomendasikan keyboard ini. So mungkin segitu aja video gue review mengenai Legionnaire MX9P. Buat kalian yang merasa terbantu dengan video ini, jangan lupa klik tombol like-nya dan klik tombol subscribe juga kalau belum, dan aktifkan tombol lonceng biar kalian nggak ketinggalan konten-konten dari gua nantinya. Dan jangan lupa juga follow sosial media QWERTY Komputer dan sosial media gua yang nantinya gua taruh di bawah sini. Dan sekali lagi, tolong jangan dikomen rambut gua karena gua nggak bisa keluar untuk gunting rambut karena masih PPKM. Yang dikomen mengenai keyboardnya aja, oke? Dan mungkin sampai segitu dulu video gua kali ini. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Thank you and bye.